Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat nga adda ditoy Central United Methodist Church kastamet kadagiti kakabsat tayo nga adda iti Balbalayda ditoy Pilipinas wenno sa baling anas nasyon. Isong arod nga kidaway kakabsat nga i-download tayo. I-download yu iti liturgy tayo tangal daw nga nakakabil ijay FB page ti Central United Methodist Church. No anyaman nga madaan nga technical problem ket dagay tayo kabayatan ti panagdaydayaw tayo dawatek man nga tumakder tayo amin. Manipod kaunggan iti panagtuko awagak ken ka o Apo. O Apo, denggem ka dito'y asog ko, ipangag mo kadit, patulong ko. O Apo, no tutupam dagiti basbasol mi siya sino ti makalisi ti pannusam. Ngem pakawanen na kami, tapno nagbuting kami, ken agdayaw ken ka. Tayo amin. Kasyanak o Apo, kasyanak, Kitaem ti panangrangas sa sagit giti tinagmura. Gloria kumaken Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo. Nukasano idi umma, kasta nga agnanayon, kumalaeng. Amen. Amen. Kantayan tayo nga rod iti himno anyan a kinatanok mo. Anyan o Diyos, sana makaskas na, nuin at amin minaswan, mangekut turun, magkita kitwen, may parangarang panakabalik. To'y kararwa, kinaikan kanta, anya nakinatanok mo. To'y kararwa, kinaikan kanta, anya mangekutan tati tumataya, marik ngakangin itingatut bantay, makitakti waikan to'y kararwa kinaikan kanta, anya nakinatanok mo. To'y kararwa kinaikan
Anya nakikinatano Numapanunod ko't panangted mo Anak mo anatay mauno Et iya'y Diyos inaaminin karo Natay tapno maikat basuko To'y kararwakin na ikan kanta Anya nakinatanok mo To'y kararwakin na ikan kanta Anya nakinatanok mo Intunumay Panen ni Jesu Kristo Alaen na Usok na purako Agrok papa Iti panagdaydayaw Yep kaskuwa Sana indak To'y kararwagin na ikan kanta Anya nakinatanok mo To'y kararwagin na ikan kanta Anya nakinatanok mo Kararag tayo. Naindaklan nga Diyos, at to'y kamamanen apo nga guruknoy ken ka itang bigat. Pagyamanan mi unay apo Diyos, itigundaway ng inted mo kada kami. Itigagar, tapno makabel kami nga umay agdaydayaw ken ka. Numan pa'y kastoy, iti kasasaad nga dalaped, kapo kadagitoy, kas pandemya nga agdama. Iti ingka panang tarabay kada kami tangagsapa pagyamana mi unay apo iso nga dawaten mi apo Dios nga bendisyonam iti tunggal maysa ti ingkam panagdaydayo ken ka ket bendisyonam pay ti aramateng nga anak mo nga mangibingay iti sasaom. Apo Dios bungunen nakam nga rod iti ayat mo. Italek mi amin dagitoy ken Kristo Jesus nga apo mi nga nangisuro kada kami ti kararag mi nga amami. Si tayo amin. Tayo amin. Amami nga dasa sa langit, madaydayaw kumatinagan mo, umay kumati pagariam, maraming kumati pagayatam, nukasano sa dilangit, kastamet ito'y daga. Ited mo kadakam, itaraon ni naldaw, ket pakawanin na kami kadagiti basbasol mi, akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Ket di na kami ket panakasulisog, no di ket ilisi na kami iti dakes. Takuam ti pagarian, ti panakabalin, ket ti gloria agnanayon. Amen. Denggem mo apo, denggem dawat ni, ipangag mo kani, Dungdungwe kakakabsat, ayaban na tayo ti Ebanghelyo, abaliwan tayo, dagiti biyag tayo, nga dalat ta iti sidong ni Basol. Ngayem kastamet, isumang palagip ano agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo, mangikakaasi ni Jesus,
iti ama, tapno mangyeg iti pamakawan nga awan gatad na, babaen ti aglaplapusanan nga imbag ken asina. Masideg tayo nga rot iti den na ti Diyos, anapnoan ti kinapakumbaba, ken kinapudno ket sangsang kamay sa tayo nga umararaw. Agtugaw tayo kakabsat. Ket daytoy iti panawan nga intay uyebkas ken kuana babaen iti intayo panagkonfesar. Isu nga no adda kabailan nyo kakabsat ket mabalin kayo agparintumeng kadagiti pagparintumengan nga daan itasangwanan iti tugawyo. Nakabayatan iti panagtuktukar iti organista tayo tinalinaay ket daytoy akan ito iyebkas tayo ken Apo iti intay panagkumpisar. Agkararag tayo. O Diyos, sika akabadang kentaklin mi. Umararaw kami ken kayta, awan pakaikaryan mi, iti sangwanam gaputa aduunay dagiti naglablabsingan mi. Manakabalin na Diyos ken Jesu-Kristo amang salakan, pudno unay nga agbababawi kami. Kaasyan na kami. Pakawanin na kami kadagiti nalalabas sa basbasol mi. Kaya nipalubos mo nga iti masakbayan agserbi kami ken ayatenda ka kuma iti napabaru a panagbiag. Isu amay paaya dayaw ken gloria iti nagan mo. Babaan ken Jesu-Kristo nga Apo mi. Amen. O Apo, iturong nakat ken palanas ngalan ko. Nyagem patruhakanya tapno sikati Naimbag ken naragsak ngagsapat tayo amin kakabsat. Nagyamanak iti talo nga simbungbat. Naimbag ngagsapat tayo ken naragsak nga bigat tayo amin kakabsat. Apo, ni adapay 5 nga sa nga simbungbat. Anyway, agang angawak laeng kakabsat. Kahit kulaeng si tayo ket naragsak tayo nga kankanayon. Iti daytoy nga agsapa kakabsat ket kayat tayo man nga pasangbayan wenno kablaawan iti tunggal maysa. Nang nangruna dagiti kakabsat nga taklaeng nga mapatakder wenno itaklaeng mapadayawan wenno mapasangbayan. No sino man dagiti ni saan ko pay nga napatpatak derweno nam amo iti nakapalabas ngal aldaw ket no mabalbalin ko makakabsat ket tumakder kayo kas kumat kadagiti kakabsat nga gapo iti depaar na iti Sanchez Mira Cagayan. Yan. The Everlyn, si Mark, si Micaela, saka si Bea
Ayan yun kakabsat ko, mabaling ka din at tumakder kayo. Ni napanandan. Ni dadala tatay tasangwanan ka. Awan damat lang. Ngayon, awan damutan, kakabsat ngayon mamumi nga dadalang data, baka remor dalaeng. Kastamet kada kayo amin. Nga jakpay namamu laun-unay, ngem iti daytoy nga kanito, ket sapay kumata ni Apo Dios, isunto iti maadda nga kankanayon, kadagiti sidsidong yo, ken kadagiti kaungan ti puspuso yo, tapnon iti intayo, panaggigimong wenno panagdaydayaw iti daytoy nga agsapa. Ket mariknan to o mariknayon to iti kaadana kada kayo. Ken kasamet kaya tayo met nga kablaawan dagiti kakabsat nga awan kada tayo. No mampay addada kadagiti pagtainganda wenno iti sabsabali mga nasyon. Ngayon babaan iti panakipagmaymaysada kada tayo wen kakabsat. Mumilaunay nga iti daytoy nga gimong ket kastalaunay iti panangpadayaw ken kastamet iti panangkablaaw da kada kayo iti naragsak ken naimbag nga agsapa wenno aldawyo ket iti kararagmi numampay adayo kayo kada kami ammumi nga babaan iti kastoy nga teknolohiya ket kaslatay laeng agdidin na. Iso nga awaten nyo, no nyaman iti kabmi, ken kastamet iti karkararagmi kada kayo. Ket sapay kuma, ta iti agtultuloy nga intayo panakipagmaymaysa. Iti intayo panagdaydayaw, ket sarsaruno tayon to kakabsat. Dagiti banbanag nga isut pagrebengan iti maysa nga naayat nga agdaydayaw ken Apo. Dagiti apagkapullo ken kastamet dagiti datdaton wenno sagsagot tayo. Ket kaya tayo met nga rod nga kablaawan dagiti kakabsat na simbang bahay iti panagkasangay da nga kas iti dati kakabsat yakon nga mamaysa-maysa nga basaen kada kayo no deket makita tayo kadagiti is-screen tayo. Dagiti kakabsat nga simangbay iti panagkasangay ken ti aldaw iti kallaysa dagiti ni agasawa. Dagitoy kakabsat ket iti daytoy nga gimong ken iti daytoy nga Ilocano congregation nang nangruna kakabsat itinagan iti Central ken itinagan ni Apo tayong Jesucristo. Adtoy kami nga mangkabkablaaw kada kayo. Itinananay naragsak ken naimbag a panagkasangayo ken kastamet iti aldaw iti kallaysayo. Ket isarsarunomen to met kakabsat iting kam panangikarkararag kada kayo ken kadagiti kidkid daw mi. Kasapay kumata ni Apo Dios babaan iti nasantuan nga espiritu na ket ipaay kada kayo iti talnaken talged kabayatan ngem kayo daldalya sa aten iti barumanen nga tawen nga isut impaay ni Apo kada kayo. Happy birthday and happy wedding anniversary. Kakabsat kahit kulaeng ipakaamo kada kayo. Nga daytoy nga adipen nyo, ket isuna iti inikkan ti gundaway nga mang-supervise iti outreach ministry. Kitamo tayo met nga iti natutukan wenno naikkan ti gundaway nang agchairman iti outreach ket awas sa bali no dadgapo iti daytoy nga gimong iti Ilocano ni kapsat nga Marilo Salazar, Flores Salazar. Ket adda plano mi nang nangruna iti Church and Society iti subcommittee daytoy nga committee ket awan sa bali nga ni kapsat nga Ria.
Ket babaan iti naaprubahan nga programa ket tumulong tayo iti pagmimisyon. Ket daytoy nga pagmimisyon tayo kakabsat ket ijay Rosario iti mission iti church tayo iti sentral. Tanabayagan nga panawen nga awan pulos iti napatakder nga anak daytoy nga church. Nabayagin nga panawen. Isu nga iti lasod iti tallo nga tawen kakabsat ket addan tumakunkunan nga anak manen iti sentral. Babaan tin tayo pa nagtitinulong iti mission, iti outreach, ken kastanto met iti witness. Ijay Rosario. Isu nga iti dua nga tawen, tallo nga tawen, ma-organize, makagatang to iti lote, dahil ti plano. Ket babaan iti outreach kakabsat. Iti muna nga daras ngin tayo mapantayo ket mapantayo kitaan. Daya ikkan tayo iti kadabulan. Numano diyay at 45 nga individual ngagbalin nga membro. Ijay Rosario. Daytati intayo tutukan iti maysa nga tawen. Isu nga iti July kakabsat ket namnamaek nga mapangkami ag survey. Ngim adan na survey ijayin, picture tulatan, dagiti ladladawan da tapno may profile. Ken iti sumaruno nga bulan ken iti kadabulan mangiyawat tayo no anya jarumbeng nga iyawat. Kadabulan de tayo isu nga mapangkami kadabulan ijay Batangas kadwami ni kabsat nga Ria. Isu nga no addanto man pagkurkurangan na kakabsat daytoy iti dawdawatik. Ket addanto adda kayo dita nga tumulong to. Oray sang kabasit to lang. Sanga kilo, may sanga kilo nga bagas, talo nga sardinas, nga century. Han nga may century, may sardinas nga 555. Tamang tegas na ka. Dayta ti kayat ko nga may padamag kada kayo. Babaan iti daytoy nga gimong, iti outreach ket agtitinulong tayo. Dayta lang ti kayat ko nga may padamag, tekkan tayo, iti pateg na daytoy nga komite nga isu nga impaay ni Apo kada tayo nga isu ti pangulwan tayo. Daytoy laeng kakabsat ti kayat ko no nyan tuman iti banbanag nga isunto iti kayat ngo ipadanon ket adtoy kami laeng nga si ayat nga magdingeg kadagiti nyan tuman nga ibagbagayo. Daytoy laeng ti kayat ko ket agbiag tayo babaen ken Apo. Amen. Iti epistola tayo ita nga bigat ket mabasa iti may kadwa nga libro nga insurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto, kapitulo 8, versikulo 7 ginggana iti 10 ket 5. Ket kastoy iti mabasa. Nabaknang kayo unay iti amin nga adda kada kayo, iti pammati, iti sao, iti ammo. Iti gagaryo at tumulong ken iti ayatyo kada kami. Iti kasta kayat mi ama nagparabor kayo met kuma. Saan ko nga ibilin daytoy, ngem iti panangipakaammok iti gagar dagiti dadduma at tumulong, kayat ko ang mapaneknekan no pudno ti ayatyo. Pudno met lang iti ayatyo. Amuyo iti parabor ni Apo tayo Jesucristo. Idinto anabaknang nagbalin anapanglaw gapu kada kayo. Tapno mapabaknang na kayo. Babaen iti kinapanglaw na. Daytoy iti balakad ko maipapan iti daytoy abanag. Nasaysayaat no ilepasyon iti inrugiyo itay napan atawen. Saan la ada kayo iti nangirugi. No diket dinarigagayan nyo pa daytoy si ayat nagtignay. Ituloy yung arod ket ilepasyo ti trabaho yo. Aggagar kayo ang mangilipas iti plano yo.
Aramiden nyo kas may batay iti kabailan nyo nga ited. No si gagagar kayo amang ted, awaten to ti Diyos ti sagot ama ited yo, saan at ti awan kada kayo. Jack panggep ang mapalag-anan dagiti sabali ket da kayo ti mapadagsenan. Ngem gaputad adduan kayo ita, rumbeng at tulungan nyo met dagiti makasapol. Tano da kay tumet ti makasapol, ket isudan to ti adduan tumulong danto met kada kayo. Itikas na, adanto panagpapada, kas ko na itinasantuan asurat, ti tao nga do ti inurnong na, saan a nagsobsobraan, ket ti basit ti inurnong na, saan a maawanan. Tumakder tayo, kakabsat. Iti Ebanghelyo ni Apo tayo nga Jesucristo, babaan iti panangisurat ni San Marcos, iti may kailima o may kalima a kapitulo, manipod iti 20 ket maysa a bersikulo aging gana iti kalpasan na. Kastoy iti kunkunana. Bimalasi manen ni Jesus anapan ijay bangir iti danaw. Iti adan iti naribungbungan iti nakadado a tao. Dimteng ni Jairo may isang opisyal iti sinagoga iti dayta nga lugar. Idi nakita na ni Jesus nagparintumeng ket nagpakpakaasiken kuana. Matay ti balasita nga anak ko, pangaasim ta umay mo ipatay ti imam ken kuana tapno numimbag ket agbiag pay. Kimuyog ni Jesus ken kuana. Kinuyog mo tinakadado at tao ngagdidinnuron iti likod na. Ada sadyay idi ti maysa babae sa nga 12 at awanen ngagsagsagaba iti panagbulos ti dara. Nupaya dun tinangag-agas kan kuana ke nagastos nan ti amin na kwartana a panagpapaagas saan nga imimbag no deket kimaro ti sakit na. Nadamag na iti maipapan ken Jesus, nakilinetlet nga rod kadagiti tattao, agingga ang makaasideg iti likudan ni Jesus. Kinunana iti pagina, numasagid ko lakuma uray ti kawes na laeng umimbagakon. Sinagid na iti kagay ni Jesus. Dagos asimardeng iti panagbulos iti darana ket nariknana nga imimbagan. Iti dayta kanito nadlaw ni Jesus nga adda panakabalin na nauyos ken kuana ket sinanguna dagiti adda iti likudan na. Sinaludsod na siya sino iti nangsaged iti kawes ko. Kinunadang iti adalan na, makitam dang iti adu at tao nga agdidinnuron iti likod mo o likmut mo. Ket saludsudim pailaeng no siya sino iti nangsagid kan ka. Ngaminwaras ni Jesus iti panagkita na tapnon bigbigan na no siya sino iti nangsagid kan kuana. Nadlaw iti babae, iti napasamak kan kuana, isong agtigtigargar iti buteng nga imasideg ken Jesus tanag sa nagparintumeng iti sangwanan na impudnuna ti amin ana aramid. Anak ko, kinuna ni Jesus iti babae, pinaimbag ka iti pammatim, ingkan asitatal na ket saan ton nga agsubli iti sakit mo. Madamapay lang agsasao ni Jesus iti dimteng dagiti nagapuy jabalay ni Jairo. Natayan ti anak mo impadamag da ken ni Jairo. Apay nga ringgurem pay laeng ti maestro. Saan nga inkaskaso ni Jesus iti imbaga ken ni Jairo.
kinuna ket di kenkwana, di kagdanag. Papigsaem ket di ti pamatim. Saanen ngayon palubos ni Jesus sa makikuyog dagiti tataw ken kuan na malaksid ni Pedro ken dagiti kabsat a Santiago ken Juan. Idi sumangpet da ija balay ni Jairo nakita ni Jesus iti kumaribuso at tao agsangsangit ken nagdungdungaw da iti napigsa. Simbrek ni Jesus, ket kinunana kadakwada apay nga umararyaw kayo, apay ngagdungdungaw kayo. Sana natay ti balasitang matmaturog laeng, kinat katawan na iti tattao. Pinarwar na amin ida sana inayaban dagiti naganak ken dagiti adalan na, ket simbrek da iti seled ayan ti balasitang. Inigaman ni Jesus ti ima ti balasitang sana kinuna. Talitakum. Kaya't nasa uwan, balasitang bumangon ka. Dago sa bimangon ti balasitang kat nagpagnapagna. Sa nga pulo kat dua ti tawen na. Kasta unay ti siddaaw iti napasamak. Ngem impaganet-gat ni Jesus nga awan pangibagbagaan da iti daytoy. Pakanenyo ti balasitang kinunana. Dagitoy iti sasao ni Apo para kadagiti anak ni Apo. Amen. Itinapay tinagap mo, Ama ipay ito'y kararaman. Aspang ng tedbujay, den at baybay, kadag ikita Tagaw tayo kakabsat, ket isagana tayo nga rod, dagiti puspuso ken panpanuno tayo, ita, tintay panagdingeg, ti mensahe ti kanta, babaen, tinsagana, iti Ilocano Choir. Through the storms of life, through the doubt and the fear, when the waves
Kung naklakit no, nailabig tayo manin, tadi tayo makapalakpak, ano? Nga magyaman tayo launay kakabsat. Ta ore man sagpaminsan nga kada Domingo, ito no mamisa nga Domingo manen, ket ag live da, ito no may nga Domingo to manen, ket recorded to manen, ngem sapay ko matadumteng ton diyakan ito. Ngagsubli tayo to iti normal sitwasyon tayo. Kararag tayo kakabsat. Umay kami ken kagkamang o apo, tawan sa bali nga namaen mi, nga mangipaay kada kami. Iti ragu talna ken talged iti panagbiag, no di ket sikalaeng. Isu nga daw dawat mi o apo nga lukatam, iti laplapayag mi ken kastamat ti kaun ganti puspuso mi. Tapnoan yaman iti kayat mo, o Diyos, nga maiwaragawag kada kami, ket daytoy nga rod masalimet-matan mi kadagiti kaungan mi, ta isunto, o Diyos, iti balon mi, itiin kami panakirangranget, iti daytoy nga lubong kabayatan ting kami panagdaldalyasat, iti daytoy abiyag. Daytoy nga anak mo ket bendisyonam, ken iti tunggal maysa, itinagan ni Jesus. Amen. Biyag na ipaay babaan iti panangkuldeng wenno panangipatay iti dakulap ni Apo tayong Jesucristo. Iti panangkuldeng wenno iti panangipatay, panangigem, o anya pa, iti mabalin tayo nga isurot iti dayta nga balikas. Or ti English ko nada, touch. Ket daytoy ket maysa a tao nga nangipadpaduyak-yak iti panakabalin ken mangpatal na iti biyag. Adamay sa babae nga nang sagid, nang kulding, wenno nang igem, o nyapay. Iti gayadan, iti kawes ni Apo tayong Jesus. Nga isut gapuna iti pananggimbag o panagimbag na, kalpasan iti 12 atawen a panagsagsagaba ket simmangbay iti gagangay a panagbiag nga addaan karadkad. Ken kastamat iti maysa a balasitang a 12 iti tawen na ket nakakaskas daaw launay anay subli iti biyag babaan iti panangigem wenno panangkuldeng ni Apo tayo. Iti English ko na tayo jay, Jesus touch. Ada sa magmamano nga kayat ko nga mamatmatan tayo daytoy nga iti daytoy nga pasama kakabsat. Iti umuna, iti panangapros wenno panangkuldeng ket pudno nga adda wenno agparnuay iti pannakabalen ken mapaimbag. Mabalin uray man laeng panangalamano. Ngem iti daytoy nga kanito ket bawal. Iti kastoy nga banag wenno iti kastoy kasasaad tayo kakabsat ket
iti panagalamano ket maiparbeng palaeng. Ngem iti gagangay. Babaen itintayo panangalamano man laeng basit abanag daytoy. Ngem ammo tayo nga dakkel iti pakaipapanan iti tunggal maysa nga maalamano. Wenno maprusan wenno maigaman. Mabalin nga iti panangyabrasa. Dagito iti gagangay nga ararameden dagiti agay-ayat nga anak iti Dios no panawen nga awan iti pandemya. Ngem kas kinunak kakabsat maiparbeng palaeng ti agalamano, maiparbeng palang ti agaenabrasa. Ngem no mampay kasta, no kastoy iti napasamak ken naaramid mo iti tunggal maysa ken maysa awan man ti may balikas mo nga sao ngem mangipaduyak-yak no kasano iti maysa nga tao ket pudpudno nga agayat mangipatpateg ken maipadayawan iti tunggal maysa. Adda makaamam mo, adda mangayayat ken ka, mangipatpateg ken ka, uray awan, ti may bagbaga at may balbalikas asarita. Itati muna, napateg unay iti panangapros. Napateg unay iti panangigem. May kadua ni Jesus kitagturong amapan mangagas. Iti anak a babae ni Jairo. Laglagipin tayo, akaw-awat laeng, tikid daw, agpakpakaasi, kuna iti nasantuan nga surat, akid daw iti maysa a tao, anangato iti saad na iti sinagoga. Iti agpagpakaasi wenno ti kumidkid daw ket kastoy ti kunana adda anak na nga agsakit ket mabalin nga daytoy nga sakit ket ipatay daytoy nga anak na. Kita mo tayo nga daytoy nga ama kakabsat nga addaan na ngato asaad na ket kinuna iti nasantuan nga surat ket nagparintumang iti sangwanan ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. Ipakpakaammo na lang nga isunag ket agrukrukbab iti imatang ni Apo. Taadda kayat na nga kiddawen. Ngem sapay kuma. Nga iti daytoy wenno ti kastoy nga kasasad kakabsat ket saan tayon nga urayen nga dapay laeng mapasamak nga saan nga nasayaat sakbay ngagparintumeng kay ti sangwanan ni Apo. Takastoy ti gagangay. No awan ti marigrik nam, Apo adda kadipay ammom nga simban, adda kadipay ammom nga Kristo, wenno adda kadipay ammom nga pastor. Ngem inton adanton nadagsen nga pasamak iti biag mo. Allah, pastor amin nga kimot, itam amin nga po, amin nga text pastor. Apo, puro apo. Isu nga kunak kada kayo kakabsat. Saan tayon nga urayen nga adapay lang nadagsen nga pasamak sakbay ngagparintumeng tayo. Iti sangwanan wenno agrukbab iti sangwanan ni Apo. Dayta ti may kadua ni Jesus ket agturong amapan mangagas. Iti may katlo. Makita tayo iti babae nga adda iti kaaduan ket agnay-ngayangay a makuldeng na wenno maigaman na wenno maapros na laeng iti kagay
wenno kawes ni Apo tayo. Dahito ya babae kat adda sa gubanat iti bagina. Sa 12 atawen ngagsaksakiten. Adun kuna iti Biblia, adun ti ginastusnan, iti pagpagpaagas na, kadagiti do doktor, take note, do doktor. Ngem saan nga imimbag no deket, pinalalopay, kimaropay, dayta nga sakit na. Ngem at na baro, anang nangeg na. Anya dayta nga baro, babaan iti daytoy ket umimbag. Tasagidin na laeng kunana iti gayadan iti kawes na ket umimbag akon. Amuyo ni Marcos, daytoy nang isurat kakabsat. Iti panangilawlawag na iti daytoy a babae ngagsagsagaba iti sakit. Amuyo, nakiti kababaihan, nakiti babae. Hemorrhage ko natin English ka. Dayto iti awan sardeng na ngagpadpadara. Dagiti ni babae, ada termino na iti agkadawyan. Nagkadawyan, kat dayto laing timay sa nga bulan, mamisala yung timay sa nga bulan. Ngem, daytoy nga babae kakabsat ket saan ngagkadawyan tangaman agtultuloy iti panagpadpadara na saan ngagkadawyan no deket awan sarday na. May sapay nga kunkuna dagiti ni nalalaeng daytoy a babae ket naibilang a naruget iti lasud, iti 12 nga tawen. Narugit. Takasta iti pagkaamo dagiti sursuro, dagiti Hudyo. Isunaket kaslan na ipurpurwaken, kasla awanen ti pategna iti pagilyan. Awan pategnan iti pampamilya. Awan pategnan uray pay iti iglesia. Malapit nga awanen ti asawanan. Wenno adda nang ipapaay kenkwana iti taraon na sagpaminsan. Tano awan iti pamilya, awan ti mangipapaay kenkwana ti taraon na ket malabit nga adda sangwanan ti simbaan wenno templo tapno agpalama. Dayta ti kasasada ito nga babae. Ngem kas kinunagtatay adda mangkunkuna kadagiti nagadadal at tao. Adaytoy a babae ket adda mabalin na idi. Adda nangato a kasasaad na iti syudad idi. Ta saan a makapan iti makurapay a tao a mapanagpaagas iti physician wenno iti doktor. Tanangina awan ti pambayad dagiti nakurapay. Ngem daytoy a babae adun a doktor kuna iti nasantuan nga surat iti napanan na ket adun a naibus a kwartanan. Ngem dat sanggasat ta saan nga imimbag no diket kimmarkarupay dayta nga sakit na. Ngem no iti sakit ti umapay, kakabsat, awan pilpilyan na. Nabaknang, wenno nakurapay, ubeng wenno nataingan, babae wenno lalaki. Awan pilpilyen ti sakit, ken kastamet ti ipupusay. Kas kinunak na minsan kada kayo, at nakabsat ko, ubing pay kat nagsakit ti puso. 10 years old, nabiyak. Nabiyak, ayan, kaslababoy nga pinartida ta heart center. Manipod ito yung gana jay. Pusong ka talaga na open heart.
nasukatan iso ito'y tubo, ti puso. Ngim ko na iti heart center, daytoy nga tubo ko na naket agbalinlaeng ti ay biyag naket 8 nga tawen. Iso nga nagbiag ti 8 nga tawen di kabsat ko ngim ti kadayo kas kumayan ni Jello, mangmanggig mo di pintig ti puso na. Ta plastic nga rod. Iso nga maturog kami, mabaling kayo kaya bagir nga kwarto maturog. Ta napigpig sapeng yung pintig itini, wall clock. 18 years old ko main tunubigat dahil yung kapsat ko. Nag-collapse. Itatangal daw kuma. 18. Ito nubigat ngim nag-collapse. Ti daytoy. Kinabigatan na nauyosen itibiyag na. Idi sumangpit iti balay, di nga bangkay, nagiryaw ni inang ko. No adda kumapay kwarta tayo nga dakkel ko nana hangkapay nga matay. Apay, ninoy-noy, nakabakbak ng apay natay. Ni Marcos, nakabakbak ng apay natay. No dayta ti pagsanggaram dayta nga kwarta, tapno awan ti pupusay, ado ko man iti kayat na ti bubaknang. Ngem no umapay ni sakit ken patay, awan pilpilyen na. Nabaknang nakurapay, babae lalaki, ubeng wenno nataingan. Imapay iti sakit, iti siya sidnuman, ken dayta nga babae. Iti may kapat, iti panang sagid, wenno panang apros. Uray agkarkaradap, iti panday ta nga babae, masagid na laeng, wenno maarikap na laeng, iti kagay ni Apo tayong Jesucristo wenno kawes na. Milagro, iti kasta launay arik na nga umapay ken kuana taamunan nga imimbagen tanasagid nan. Iti kawes ni Apo tayong Jesucristo. Simardeng ni Apo Jesus kinunana iti aglawlaw o kinita na iti aglawlaw sana kinuna sino iti nangkul den kanyak. Ada nang sagid iti kawes ko. Wenno makita tayo kakabsat. No adda nauyos apan nakabalin ken Apo tayo babaan iti dayta nga nang kulding iti kawes na. Amoyo that Jesus touch ko nang arte English ket adda pan nakabalin wenno adda pan nakabalin na nga magpaimbag. No dayta wenno iti kasta apan ang saged ket nakapatpatig launay. Pudpudno kakabsat, amay parik na iti kaunggan kinuna ni Jesus babaan dayta apamatim anak na paimbagkan, nalaengkan, naipulangan iti karadkad mon, awanen ti sagsagabaemon. No kasano naipaimbag iti sagsagubanat ti bagi, kas tamat ang napaimbag wenno naisubli. Iti naimbag apan nakipaglangen-langen na iti pada na naisubli. Iti relasyon niya, iti dayta nga komunidad, iti pamilya na, ken nang runa, babaan iti panang sagid, babaan iti panang kuldeng, ket daytoy nga babae na isubli, na ipulang iti relasyon na ken Apo. Daytoy iti kayat ko nga makita tayo, nga ni Apo tayo nga Jesucristo kakabsat, isunalaeng iti makaipaay wenno makaisubli, iti amin nga napukaw tayo.
Dagiti banbanag nga awanen kada tayo ket kalkalikaguman tayo agsubli ni Apo laeng babaen iti man nakabalin at dakulap na nga isunto ti mangigem ken mangisubli iti dayta nga kalkalikaguman. Amuyo kakabsat. Sangapulo ket duwa atawen daytoy nga babae nga dasakit na. Sangapulo ket duwa met laeng daytoy nga babae nga addaan sakit na nga anak ni Jairo. Ken sangapulo ket duwa met laeng dayta nga dalan sangapulo ket duwa iti bulan anyapay napatiglaunay ti sangapulo ket duwa. Iso nga nagaramid iti ni pangkomunyon, pangkaadwan na sangapulo ket duwa nga baso tinagyan na. Taamok nga adda na pateg nga bilang dayta sangapulo ket duwa. Maudi man iti papan na iti anak ni Jairo. Taadda nang ipadpadamagen apimusayen iti ubeng. Ngem babaen iti panangigem ni Apo tayo nagsubli. Nagsubli na ipulang iti biyag ang naggapuken patay. Na ipulang iti ragu ken ragsak iti ama wenno iti pamilya. Na ipulang iti panagtalek iti tunggal maysa babaen iti panakabalin ni Apo. Kakabsat, ken gagayem ko, no kayat yung nga maipulang dagiti banbanag nga isot kalkalikaguman yung nga may subli kada kayo. Kino na iti Biblia, agtalek ka, ken kuana. Agtalek tayo laeng, ken Apo tayo, taday to'y laeng iti rumbeng. Dayta iti tulbek, iti baldigi iti biyag, panagtalek, ken panagtulnog. Itinagan, ti Diyos Ama, Anak, ken Espiritu. Amen. Giyaman tayo ken Apo Diyos ti mensahe nga naipay kada tayo. Babaen ken ni pastor tayo, Pastor Amor. Ket intay nga rod, iyeg dagiti datdaton tayo, apagkapullo, karkari, sagsagot, ken dato na panagyaman. Kahit mabalin tayo met nga aramaten ti bank details iti Central United Methodist Church ang may parang iti screen o bueno nakaparang iti screen tayo para kadagiti kakabsat nga awan iti uneg ti sanktuaryo. Wenno mabalin tayo met nga ornungen dagiti sagsagot tayo tapno maminpinsan ang may daton inton mabalinan ti agumong iti gagangay a panagdaydayo tayo. Kantayan tayo nga rod iti idaton nyo dayta biyagyo. Sa pulti Apo, pigsa tinaagtutubo, kaya't na iserbiyo. Isuti ulinan tayo, ni Jesus amanubo. Biag natin na indaton, agaw kada tayo. Inaton yun ay tabiyagyo, tama sa pulti Apo. Amin na kamaelan.
serve you. Awaten niyo siraraksa, kahon ganti puso yun. Tumulong kay ngat kenkwana, mangiruperte pudno. Itten yukas panang tenan, bugbog nga anak na. Agrag sa kagyaman kayo, dakkelunay ayat na. Idatun yu day kabyag yu, tama sa pulti apo. Amin ang kabaelan yu, kenkwan na iserve you. Kararag tayo. At to'y kami manen, asirurukbab iti sangwanam o Diyos. Gaputa, saan laeng nga adu, dagiti paspasamak, ngayon kami pinagdaldalyasatan. Nudikat da ito'y iti rumbeng. Ta saan min nga orayen o Apo, nga danadagsen nga parparikot mi sa kamtulaeng umasidegkan ka. Akas iti napasamak, iti anak iti daytoy adda nangato asaad na iti pagilyan ito iti sinagoga na si Jairo. Nga mangiwarwaragawang kada kami nga iti maysa nga tao ket sa kantulaeng agrukbab iti sangwanan no addanto napasamak nga saan nga naimbag iti biyag na. Ngem dagitoy nga anak mo o Diyos sandan nga urayen ta iti rumbeng ket masapul nga agrukbab kami iti sangwanam. Pagyamanan mi taadda ka nga kankanayon, nga mangal alwad iti panagbibiag mi iti inaldaw numan pay o Diyos, nakaamamak, iti panagwarwarnak iti daytoy nga kagaw iti COVID. Ngem gapo iti parabor kaasim, iti pigsaken sa lunat, biyag nga insagot mo, iso nga dagitoy nga anak mo ket adda kami manan ngagtitipon wenno agmaymaysa. Iti daytoy nga pagtaingam, agiyaman kami kadagiti dingdingdingeg mi nga sasaom, nga mangipaay kung makada kami o Apo iti kired ken liwliwa iti panagbiag mi. Ket kastamet no kasano nga kami pagyamanan dagiti nga sasaom ken dagiti anak mo nga nangiwaragawag babaan iti kankanta wenno dagiti imnaryo nga isu o Dios nga mapapapigsamot iti nakam wenno pamati mi. Agyaman kami ken kastamet dagiti ni sagsagot datdaton ken apagkapullo dagitoy nga anak mo. Sapay ko mata bendisyon nam iti panagbibiag da. Bendisyon nam o Apo, dagiti anyaman na pagsapulan da. Bendisyon nam Apo iti pampamilya da. Nakas pa ng bendisyon mo, kadagitoy nga sagsagot mi, taam mo mi nga maaramat unay dagitoy o Apo. Iti pagsaadan, wenno iti pagrangayan, iti iglesia. Agyaman kami kadagiti anak mo nga simbang bay o Apo,
iti panagkasangay wenno aldaw iti kalaysa da bendisyon namot iti panagbibiyag da. Agyaman kami kadagiti anak mo nga nadaan o Dios iti pagsapulan. Agyaman kami kadagiti pampamilya nga daan rag uken ayat nga isuda o Dios iti nangibukbukro iti ayat iti iglesia ken kastamit o Dios mangiwaragawag iti panagrukbabdaken ka. Agyaman kami, ta pinagmaymay sana kami manen, nga umayken ka agdaydayaw. Aduo po iti pagyamanan mi kas kumadag iti pinaimbag mo kadag iti saksakitenda, kas iti babae nga isu o Dios iti leksyon mi, kas iti anak ni Jairo nga pinalaing mo apo in sublimim pulang mo iti biyag na. Agyaman kami kadag iti anak mo nga pinaraburam iti adulaon unay kas kuma kadagiti banbanag nga isu o Dios kalkalikagumanda dagiti anak mo apo nga nagturpos dagiti anak mo o Dios nga nekam iti pudpudno nga laeng tapnon malpas da dagiti banbanag nga isu o Dios karkarera iti bibiyagda ket isu nga daw-dawat mi nga rod no kasano apo dagitoy nga anak mo nga dati sangwanam kas kumati kabsat mi nga Melinda Carolino naka-schedule iti breast operation na. O apo ammo milaunay nga daytoy nga anak mo. Kit iya dayom ti anyaman nga pagpagad tapnon iti biyag salun at ken panagserviken ka itultuloy nanto si kangarod apo iti mang bendisyon no nyan tuman dagitar aramatem kas kuma iti doktor wenno aparatos wenno dagiti agas bendisyon nam daytoy nga anak mo ken kastamet iti Yoson family nga gapo da iti San Agustin Isabela tadaytoy nga ama iti pagtayngan ket sumampanto iti barko ag flight into Nubigat namnamain mi apo iti kaasim iti kaadam ken kuana akas iti kaadam iti tunggal maysa tadaytoy o apo iti kiddaw mi iti biyag iti talged ken ayat iti tunggal maysa nang nangrona iti iglesyam ken iti pagilyan mi dagitoy o apo iti namnamaen mi nga ipaaramid mo kada kami tas si kami ket naayat kami iti pagilyan iti iglesyam ken kastamet dagiti abuyot yo wen apo iebkas mem amin nang itoy nga panagyaman ken kastamet dagiti kidkid daw mi nga paimbagem kuma amin nga daan iti saksakitenda dagitoy wa apo iti kiddaw mi ken pagyamanan mi tinaga ni Kristo Jesus nga apo mi. Amen. Tumader tayo kakabsat. Kay bundeng Amang yawa, biyag yulo masapul na, biyag na metiin yawan na, basul ay sinupot na. Gloria na inabinayon, dito'y lubong bimaba. Padayaw tayo ken kuanan, biyag ken amin apisan. Idatun yunay tabiyagyo, ama sa pulti ako. Amin nakabakelan yun, ken kwa na iserviyo.
yawen nga ipangruna, ti langit ken idaga. Amen. Kakabsat ko ken ayayatek idawnay. Itain tayo nga rod, awaten itinananay nga pamimendisyon iti Diyos Ama nga adda sa dilangit. Iti ayat, parabor iti panangispal ni Apo tayo nga Jesucristo nga bugbugtong nga anak na. Iti kanayon nga kaadda kada tayo iti nasantuan nga Espiritu na, tapnon alwadan na kay ka nakatiliwliwa, kitawaten tayo nga rod, ita, ken itiag na nayon nga wan inggana. Amen at amen.